Stale di Nadâl. Il cjasâl al è grant. Cualchidun lu à fat sù, sepi Diu trops agns fa, and è une cjase, cuntun grum di stanziis, e po la stale, il dipuesit dai imprescj, il stali, la cjanive, par stagjonâ e fumâ i salams, e par fûr il bearç cul ort, e po dopo prât e prât, e ancjemò prât sot dai peçs. Dilunc i agns, lis fameis, beh, a son cressudis, nassûts altris fruts. Cualchidun al à trasformât un pôc lis robis e cussì il cjasâl al è deventât come un piçul paîs spierdût tal mieç dal bosc. Cuant che e rive l'unvier, la nêf e ven jù bondante, si ficje enfre i arbui, si ingrume par tiare, cambiant il paisaç e cidinant il cibiscjâ di ducj i uceluts e i piçui nemâi che a zornin di un arbul a chel altri. Ce tante che and è vignude jù chest an. E dute in doi trê dîs, sichè la strade no si la viôt plui. E nissun al è in câs di lâ fûr, no dîs dal paisut, ma nancje des cjasis. Nie pôre. La aghe e cor intun riu che la glace ogni tant e tapone, e lis risiervis di cjar e di verdure a dan mût a ducj di podê vivi. Ma al è clâr che chest an nancje la slite di Babbo Natale e podarès rompi chel isolament. E i regâi? Oh Diu! I frututs a restaran cence regâi? Plan, ferme il mus! Intun cjanton dal bosc, platade des ledrîs di un grant fau e taponade di muscli une vore musulit, e je la tane dal sbilf. Un spiritel che di gnot al va fûr de sô cove, al torzeone tal bosc, a tignî di voli lis robis. Vie pal dì no si fâs viodi mai, ma di buinore si podin vualmâ par tiare lis olmis dal so passaç. Massime cumò che la nêf lis fâs viodi benon. Durant chescj zîrs, il sbilf al passe ancje par ogni cjase dal cjasâl, viodint che ogni robe al sedi al so puest, che nuie si ruvini, che la ploie o la nêf no discomedin la tignude di un cuviart o la stabilitât di un barcon. Finît di vagolâ, al va a parâsi te stale. E li al reste oris e oris a gjoldisi il clip che i nemâi a produsin, ridint e zuiant cun lôr, fin cuant che il dì al tache a cricâ dai barconuts. Alore al torne te sô tane, al met ben a puest il muscli che al plate la jentrade e li al reste fintremai il dopo di misdì dal indoman. Cemût parial vie il timp te sô cove? Chest no lu sa nissun. Il sbilf no lu conte mai a di nissun. Chest al è propri un misteri, il misteri dal bosc dal cjasâl. E je colade une grumere di nêf, come che o ai dit. Ma cemût si podie gjavâ ai fruts la magjie di Babbo Natale? Oms e feminis dal cjasâl a scugnaran rassegnâsi plan plan a passâ un Nadâl cence la ligrie e la gjonde che i piçui a san dâ a la fieste, spietant i regâi che par solit a rivin. Ma vie pe setemane no tachino a sucedi robis strambis ai nemâi de stale. A pene che chei che par solit a van a viodi di lôr, oms e feminis, a fasin moto, bon, une volte finide la vore, di jessi te stale, par lâ tal ort, in oficine o in cjase, lis bestiis a scomencin a lamentâsi, sul prin gemidis e munguladis sot vôs. Po dopo, simpri plui fuartis e disperadis, fin cuant che il vaiarili al devente mungulaments suspirôs, vuacadis, beladis di ingòs, sgagnidis rabiosis, gnauladis sbalsamantis e glogjâ insurît e cence recuie. La solite calme dal cjasât e di dut il bosc e je ormai dome un lontan ricuart. Cualchidun al pense ben di fermâsi te stale cualchi ore di plui. Cualchi altri al decît di restâ a durmî dongje la vacje grisute, cu la scuse che e à finît di puartâ e e varès di parturî a moments. Bon, il jet al è di sigûr plui comut. Dut câs, ogni tentatîf di tornâ a la normalitât dai dîs passâts al discjadene lis protestis sunsurosis dai nemâi. Cussì, a une setemane dal Nadâl, ormai di bot dutis lis fameis e àn sistemât i stramaçs sot il tresêf dal fen, dongje il golâr, parfin sul foet. Ducj cul pretest dal part de grisute. E cussì, finît di cenâ, a van ducj ta stale, là che al è biel cjalduç, che al sburte a sossedâ e a cjapâsi un, prin i nonos, po dopo i fruts, e sul tart ancje i grancj, che dopo un pâr di oris si son biel za stufâts di zuiâ di cjartis. Radio, television, telefonuts, iPhones, tablets, no stin a dî monadis. Intant te stale no rive la corint e prolungjis fin tes cjasis no 'nd è. Ma no us aio dit prin che no ai mai viodût tante nêf e che no si rive a saltâ fûr dal paîs? Bon, in ogni câs, a pene che chei tramais, celulârs e televisions a passin la puarte de stale, i nemâi a tachin a smalitâ, a sfolmenâsi, a ripâ, a rugnâ, a sgrinfignâ, a rengi cuntune tristerie che a spavente i plui piçui. Sei par mufe, sei par stufe, une sere cualchidun al tache a contâ de sô vite. Un altri al tire fûr un fat straordenari che al jere capitât in zoventût. Un frut al pant ce che i plasarès fâ di grant. Jo i vorès montâ suntun elicotero e svualâ parsore dal mont par butâ jù su ducj i fruts il polvar de felicitât. Dôs feminis si visin di une barufe che a àn vût cuant che a jerin zovinis dutis dôs e a ridin di gust par tant permalosis che a jerin. Un pôc a la volte, ducj a tachin a furigâ tal lôr passât e la gnot a divente il lûc e il spazi dai ricuarts. de memorie, dai progjets, de lôr storie. I nonos si pierdin vie simpri plui tart. I fruts no vuelin savendin di voltâsi di chê altre bande e siarâ i voi. E ducj a domandin saldo vicendis, contis, ricuarts, mo ma ancje storiis, liendis, flabis. E i nemâi? Joi, ce tant che a gjoldin! A rumiin cuiets, si lechin il pêl, contents, a platin il cjavut jenfri lis plumis, a grugjulin rondolantsi te pae. Cheste gnove usance e cjape drenti man a man ducj. E la gnot di Nadâl, eco che il paîs intîr, cence ecezions, al è intropât ta grande stale a scoltâ, cence padin, lis storiis che in chel plasevul cjalduç a fasin tornâ di mode une maniere di vivi fate di robis scletis, di int che a sorît, di rapuarts vêrs e solidaris. Ma dome Berto, il cjaval di tîr, e Pluto, il cjan, a un ciert pont si visin che cualchidun ju sta cjalant dal barconut de stale, cun voi che a ridin di gust. Il sbilf! E cui se no? Il sbilf, tal mieç de nêf, che cu la man a ur fâs un segnâl particolâr. Berto i rispuint cimiant cul voli, Pluto al mene la code e po dopo a tornin ducj i doi a sprofondâsi ta chê pâs di peraulis e di storiis, intant che i fruts a domandin cu l'ultime sossedade il regâl plui biel, che la vacje grisute a tegni dûr ancjemò dilunc. A buinore, cui prin, cui dopo, ducj a si svein e a tornin a cjase. E ben, bisugne preparâ la taule, cuei il gustâ. Ma chest al è propri un Nadâl stramp. No 'nd è nuie che funzioni. La television, il computer, il tablet, l'iPhone, ducj i puartâi, une volte piâts, si blochin suntune figure che ognidun al ricognòs. Lis olmis dal sbilf che si slontanin su la nêf. E sot si lei dapardut la stesse frase. La tô vite tu âs di scjariâle dome dal to cûr. I nemâi a lu àn za capît. E tu?